Кулун тутар 15-16 күннэригэр Саха Республикатын култууратын министерствота Манчаары Баһылай аатынан спорт национальнай көрүҥнэрин киинэ, норуот уус-уран оҥоһуктарын «Чороон» диэн киинэ, Кыл саха бөлөх уонна тимир уустарын сойууһа уонна традиционнай ытыыга ох саа федерацията Строительнай ырыынак павильонугар «Мас уустарын тойуга» диэн күрэҕи республика далааһыннаах тэрийэн аан бастаан ыытта. Мас уустарын күрэҕэ үс көрүҥҥэ буолла: чороону чочуйууга, саха ох саатыгар уонна кылыһах кырыымпаны оҥорууга. Манна бэлиэтиэх тустаахпын: тэрийээччилэр сахабыт биир умнулла сыһан баран, иккис тыыннанан эрэр норуот ортотугар кырыымпа диэн аатынан биллэр музыкальнай инструментын билигин саҥа аат биэрэн кылыһах кырыымпа диэбиттэрин. Кырыымпа диэн кырыыпа диэн былыргы нуучча тыла сахатытыллыбыта. Суолтата «долбленное дерево» диэн. Оччотугар нуучча учуонайдара суруйбуттарыныы, нууччалартан сахалар скрипкэни үтүгүннэрэн оҥостубуттар дииллэрэ оруннаах буолан, төрүт инструмеммыт диирбит сатаммат буолан тахсар. Культурология учуонайдара маҥнайгы чаачарынан, смычогунан оонньонор инструмены тыһыынчаннан сыл анараа өттүгэр былыргы цивилизация саамай сайдыылаах омуктара түүрдэр эбэтэр биһиги өбүгэлэрбит айбыттара диэн быһаарбыттара. Онно олоҕуран кэлин скрипка, виолончели айыллыбыттара. Онтон ити инструмеммыт аатын казахтар ааспыт үйэ 70 сылларыгар кыл кобыс диэн түүрдүү аатын сөргүтэн тураллар. Аны туран тэрийээччилэр кылыһах кырыымпа диэбиттэрин саҥа аат толкуйдаан биэрдэхпитинэ, туох даҕаны историята суох буолан, саха төрүт инструмена диирбит оруна суох буолар. Онон төрүт инструмеммыт диир буоллахпытына, былыргы түүрдүү төрүт аатынан кыл хомус диэн ааттыахтаахпыт. Ити туһунан саха маҥнайгы композитора Марк Жирков музыкальнай инструменнарбытын үөрэтэрбитигэр былыргы түүрдэр историяларыгар тирэниэхтээхпит диэбитэ. Культурология доктора Валентина Сузуки эмиэ инник диир. Тэрийээччилэр чороон чочуйуутугар анаан токарнай станок аҕалан туруорбуттар, онно түөрт уус икки күн устата хатын мастан чороон чочуйан уонна онтуларын киэргэллээн дьүүллүүр сүбэҕэ туттардылар. Ох саа күрэҕэр уустар бэйэлэрин оҥорбут ох сааларын көрдөрдүлэр, санаа атастастылар уонна бэйэлэрин ох сааларын сыалы таба ытыыга күрэхтэстилэр. Саха ох саатынан таба ытыыга куобах, саһыл, бөрө, бэдэр, таба фигураларын иккилиитэ 10 миэтэрэ сиртэн ыттылар. Тэрийээччилэр ирдэбиллэрэ: Традиционность. Инструменты должны соответствовать традиционным якутским стандартам и быть выполнены с использованием автентичных материалов, отражая культурное наследие региона. Бережное отношение к традициям. Участники должны демонстрировать уважение и бережное отношение к традициям якутского народа в ходе всего процесса создания инструментов. Бу ирдэбиллэргэ тохтоотоххо кыл хомуһу оҥорорго сахалыы стандарт диэн быһыытыгар даҕаны, сирэйин бүрүөһүнүгэр даҕаны суох. Ол гынан баран былыр Кыл хомуһу айбыт Коркут диэн түүр киһитин туһунан номохтон маннык кыл хомуска ирдэбиллэри туруоруохха сөп: биир мастан хаһыллан ньолбуһах гына оҥоһуллуохтаах, сирэйэ тирии, тирэхтэрэ муос. Ити туһунан күрэх иннинэ WhatsApp ситимигэр санаабын эппиппин истэннэр, кыттааччылар кыл хомус балларын мастан хаһан кэлбиттэр этэ. Быыстапкаларга көрдөххө, фанераттан сыһыаран оҥоруу элбэх буолааччы. Тирии дэбигис көстүбэтинэн буолуо, кыттааччылар сүрүннээн кыл хомустарын мас сирэйдээтилэр. Күрэҕи киэргэппэт өссө биир мөкү быһыы тэрээһини тэрийсээччи Роман Готовцев-Мындыр Уус. өттүттэн таҕыста. Маҥнайгытынан, тэрээһини тэрийсээччи быһыытынан кини бу күрэххэ олох даҕаны кыттыа суохтааҕа. Иккиһинэн, тэрийсээччибин онон бириэмэм суох диэн куоһурданан оҥоһуллан бүппүт кыл хомуһун аҕалан иккис күн эбиэт кэннэ Кирилл Петровы көмөлөһүннэрэн тылларын эрэ иилэн оҥорон бүтэрдэ. Бу туох сиэргэ баппат быһыы буолбатах дуо? Бэйэ балаһыанньатын туһунан үс төгүл туора оҥостуу, атын уустар икки күн устата кирэччи тэбинэн туран үлэлээбиттэригэр тэҥнээтэххэ, маннык сиэргэ баппат бигэргэтиллибити балаһыанньалары бэйэтэ таптаабытынан уларытан Үөһээ Бүлүү Өймөкөөн олоҥхолорун ыһыахтарыгар ыыппытын туһунан постарбар даҕаны, хаһыакка даҕаны суруйан турабын. Бэйэм оҥорбут кыл хомуһум ити суруйбут ирдэбиллэргэ толору эппиэттииллэр, ол курдук биир харыйа маһыттан хаһыллан оҥоһуллубута, убаһа тириитэ сирэйдээх, Тирэхтэрэ уонна тылларын тутулуга чубуку муоһуттан чочуйуллубуттара, моонньун төбөтө, дьөһөгөй оҕотун төбөтө латуунтан оҥоһуллубут чаппараах киэргэллээх, ол гынан баран кыл саха бөлөхтөн турар дьүүллүүр сүбэ кыл хомус диирбин тириилэрин таһынан истэр буолан болҕомтоҕо ылбата. Түмүкпэр этиэм этэ: Олоҥхо ыһыаҕар ырааҕы ытар күрэх бу ох саа күүһүн быһаарар күрэх. Онон саха ох саатынан ырааҕы ытарга хайдах баҕарар ньыманы туттан ытарга диэн этии киллэрэбин. Омуктар ырааҕы ытарга олорон эрэн айалыы атаҕынан тэбэн икки илиинэн тардан ыталлар. Тоҕо диэтэххэ, сорох кыттааччы оҥорбут ох саатын кыайан ситэри күүһэ тиийбэккэ тардыныан сөп. Кыттааччыга биир эрэ ох саанан ытар диэн хааччах суох буолуохтаах. Уус сылы быһа хас даҕаны ох сааны оҥорбутуттан биири эрэ тургутара уустарга элбэх ох сааны оҥорорго стимул биэрбэт. Хайа уонна күрэх кэмигэр ох саата алдьаннаҕына, атын ох саатынан солбуйан ытыан сөп. Иккиһинэн, сахабыт биир киэн туттуохтаах музыкальнай инструмеммытын республикабыт араас муннуктарыгар оҥорор маастардары түмэргэ маҥнайгы хардыы оҥоһулунна. Кыл хомус аатын уонна кини туохтан турар тиэрминнэрин чопчулааһыҥҥа анал научнай конференция оҥорон биир санааҕа кэлэр кэм уолдьаста. Кыл хомус туһунан сиһилии «Төрүт дорҕоон доҕуһуолун тордоон» диэн кинигэбиттэн билсиэххитин сөп.